Şkola işleer artık bir yıl. Şindiki zamanda Çeşmäküüyün incä zanaat evindä üürener 160 uşak. Dokuz türlü uurda: dekor, oyunu, teatr, kroy, dikmäk, terzilik hem kvilling bölümneri dä var. Hepsinin baş neeti uşaklarda uyandırmaa havezleri üürenmää hem ilerletmää denemekleri gagauzların halk sanat becermeklerindä. İi koşulları uşaklar için yapmaa deyni çok iş geçirildi. Arttırılmış paraların yardımınnan düzüldü okulun aul içi, yapıldı çardak, koyuldular skemnelär anaların, bobaların dinnenmesi için. Harcanıldı hepsi işlerä yakın 240 bin leyä. Dışarıda koyduk gözäl skemnelär, çocuklar, uşaklar otursun. Girerkän burayı, hep kapıyı açana kadar yaamurda, hep kafana yaamur damnêrdı. Onun için biz düşündük, ani gözäl bir naves. Kızlara deyni kurulu ayırı odalar, neredä dikerlär, hep burada eni tedarlıklar, zamandaş koşullar kurulu. Ölçünmäk köşeleri dä var. Çocuklar için gözäl şeylär düşündük, gözäl şeylär yaptık, gözäl şeylär dä yapacaz. Ölä düşüneyim. Suyu çektik. Biz taa çok material da aldık yapmaa dışarıda, kapı önündä. Taa çok, ama hazırlıımız var. Düşüneyim, ani bu yazın onnarı da yapacez. Remont işleri Çeşmäküüyün incä zanaat evindä başladı 2011-ci yılın yaz vakıdında.